Orientaciones para la vida RD. Los que creemos en Dios pensamos que la vida es el don más precioso que podemos tener. Sobre todo, valga la redundancia, hay que vivirla, pero vivirla implica comer, asear el cuerpo, respirar ese oxígeno que Dios nos da, sobre todo cuando cuidamos nuestro medio ambiente, tenemos más posibilidades de poder tener una mejor calidad de aire. Entonces, precisamente por eso, les recordamos que esto es Orientaciones para la Vida RD, su canal de YouTube, donde buscamos promover los valores sociales, morales, culturales y familiares por una mejor calidad de vida. Con nuestro lema ahora un poco modificado, mantener siempre una actitud positiva y triunfadora es la clave para alcanzar el máximo de tu potencial. Recuerden que nosotros buscamos en este canal traer temas de salud, ya sean físicos, o sea, de materia física y espiritual, pero también social. Por lo tanto, les recordamos también que quien les habla es Ernesto Rodríguez, psicólogo del desarrollo humano, que ofrecemos servicios de psicología online para las personas que deseen terapias, ya sea por la internet, en vista de que todavía estamos saliendo ya de la pandemia, ya estamos, vamos a decir, rebasando gracias a la vacuna. Pero también ya saben que pueden ahí contactarnos, sobre todo también por los centros escolares que necesiten algunas charlas. Solamente tienen que comunicarse con nosotros al 809-497-9833 y escribirme también a nuestro correo orientacionesparalavida@gmail.com. Entonces, hoy vamos a hablar de un tema muy interesante, que es tiene que ver con la cirugía láser en cuanto a las dificultades nasales y ronquidos, con la doctora Sahitza Mariño de la institución Respira Libre RD. Ella va a conversar con nosotros acerca de la importancia de poder respirar bien, esperando que ustedes se lleven una muy buena impresión de ella y una profesional bastante capacitada. Por lo tanto, esperemos que no se pierdan este programa. Les invitamos, sobre todo antes de empezar, a que se suscriban a este canal, activen la campanita para enterarse cuando subimos nuevo contenido, comenten qué les parecen los temas. Asimismo, le pedimos que nos ayuden, sobre todo a compartir el contenido cuando ustedes entiendan que es de provecho también para otras personas. Entonces, nosotros ya vamos a darle inicio a esta entrevista con la doctora, esperando sea de mucho crecimiento para ustedes. Así que de inmediato damos la bienvenida a la doctora Sahitza Mariño. Muy bien, estamos aquí en Orientaciones para la Vida RD. Vamos a conversar en estos momentos con la doctora Sahitza Mariño. Ella es de Respira Libre. Nos va a hablar de un tema muy interesante el día de hoy que se refiere a la cirugía láser en patologías de nasal, ¿verdad? Y de sueño, fue que me pareció. Obstrucción nasal y ronquido. Perfecto, ronquido. Eso es muy interesante porque conocemos mucha gente que ronca. Entonces, doctora, vamos a ver de una vez. ¿Qué son los ronquidos? Bueno, muchísimas gracias, Ernesto, por la invitación a tu programa. Encantada de estar aquí. Ronquido es una respiración ruidosa que la persona hace durante el sueño. Y eso no es normal. Nadie debería roncar. Cuando dicen jocosamente, no, ronco un poquito, ronco mucho, no. No se debe roncar. El roncar implica que hay un trastorno. Hay varios sitios de obstrucción que puede ser en la nariz, en el paladar, en la mandíbula maxilar, en el cuello, en el tórax o en el abdomen. Y en alguno de estos niveles hay una obstrucción que nos está dando este sonido durante el sueño.
Cuando eso progresa, podemos quedar algunos segundos sin respirar, que es la famosa apnea del sueño. Cuando llegamos a tener apnea del sueño, hay complicaciones importantísimas como sube la tensión, sube la glicemia, alteraciones en la secreción de la hormona del sueño, hay retraso durante el crecimiento, que si son niños o jóvenes, pero también hay un envejecimiento más rápido cuando la persona ya es adulta, porque la hormona del sueño pues, nos ayuda a mantenernos pues, un poco más activos y más jóvenes. Hay también falta de atención, podemos tener accidentes de tránsito, laborales, no se aprende bien, un sinfín de cosas sin contar que se molesta a la persona con la que se duerme. Entonces también hay No, yo me imagino. un grupo de complicaciones familiares y sociales importantes. Muy bien. Entonces, aparte de eso, hay posiblemente el estrés podría afectar a la persona para dormir y provocar los ronquidos. El estrés puede afectar a la persona, sin embargo, el estrés no produce ronquidos. Sería una alteración del sueño, una patología del sueño que no tiene necesariamente que ver con el ronquido. El ronquido es una situación de estructura. Ah, ya. En algunas de estas alteraciones que nosotros los corregimos, por eso es que hay que evaluarlo, hay que ir al especialista. Nosotros en Respira Libre somos un centro de cirugía láser en consultorio que venimos de Venezuela, es una franquicia, estamos abriendo nuestra primera franquicia internacional aquí en Santo Domingo, tenemos una experiencia de más de 2.000 pacientes tratados con este tipo de problemas desde hace 16 años y de este tipo de técnica para operar en un consultorio, sentado, la persona se coloca anestesia en algodones 15 minutos, luego de haberse visto en un monitor cuál es su problema, y paulatinamente, pues bueno, después de 5 o 10 minutos se va haciendo con un láser diodo, que es un láser cosmético, se va haciendo líneas para disminuir donde se obstruye. Si la persona ronca o tiene apnea del sueño, se obstruye la nariz, se trata todo lo que es la obstrucción de la nariz, bien sea cornetes grandes, pólipos nasales, que tenga rinosinusitis, rinitis alérgica, se trata de ese problema. Y si tiene problemas del paladar, que pega en la lengua, que cuando se acuesta suena de esa manera, hacemos unos puntos en el paladar para que el paladar suba y quede un espacio entre lengua y paladar. Entonces, realmente estamos trayendo este tipo de tecnología para que la persona se opere en el consultorio, se pare y se vaya a su casa a realizar su actividad cotidiana. No tenga un control postoperatorio, o sea, no tenga un reposo postoperatorio, no tenga láminas, tapones y tenga de verdad una mejor calidad de vida. O sea que después de operar a la persona, eso es, vamos a decir, algo ambulatorio, o sea, se puede ir para su casa de una vez. Sí. Se para del consultorio, eso dura 1 hora, entre que llega, se evalúa con la cámara, se prepara 15 minutos, se opera y se va. Puede irse manejando, puede montarse en un avión, puede realmente hacer cualquier actividad cotidiana que haga. Los atletas de alto rendimiento pues pueden seguir entrenando esa misma tarde. El beneficio que da el aparato, la tecnología láser, es lo que hace la diferencia y pues tenemos más de 16 años realizándola con muy buenos resultados. Un procedimiento que está, una técnica y nombre están patentados, están registrados en Estados Unidos, aquí en Dominicana, en Venezuela, está en la Unión Europea también. Y bueno, tenemos realmente muy buenos resultados que estamos ofreciendo ahora aquí en Santo Domingo. Estamos ubicados en Piantí. ¿Y cómo se llama el especialista que trabaja con la persona aquí de la nariz? Pues yo ese no me lo sé. Otorrinolaringólogo. No, somos otorrinolaringólogos. Aquí hay 4 otorrinolaringólogos dominicanos que están llevando el centro. La técnica es mía porque, bueno, fue ideada por mí, patentada por mí, pero yo soy la cara, la marca, y quien lo desarrolla son 4 otorrinos dominicanos muy bien capacitados que están al frente de Respira Libre Santo Domingo. Excelente. Y entonces, doctora, ¿hay algún, sabe que yo como psicólogo conozco lo que son algunos síndromes? ¿Existe algún síndrome para referirse a los problemas nasales? Bueno, hay muchos síndromes, sobre todo asociados a la parte alérgica,
lo que es alergia a la aspirina, asma y pólipos nasales, son un conjunto de síndromes, pero sin embargo, problemas de obstrucción nasal básicos tratamos desde los niños de 2 años con alérgicos, cornetes grandes, hasta pues cualquier edad. Las personas, empezó esta técnica con personas que tenían dificultad o un riesgo más elevado para entrar a quirófano, hipertensos, diabéticos, pacientes hemofílicos en diálisis, pacientes en su momento cuando estaba iniciando el diagnóstico de HIV y el tratamiento de HIV, por lo menos en Venezuela, que era escaso el equipo de protección. Entonces, bueno, no había para todo el equipo, entonces tratábamos de hacerlo en consultorio. Cualquier problema de obstrucción nasal, realmente ya ahora podemos resolverlo en consultorio con esta tecnología láser. Y de acuerdo a los síntomas, que me imagino que usted conoce mucho más que yo, porque eso es obvio, ¿es posible que estos se confundan con otros? En este momento, pues la persona que sabe que es alérgica, que ha sido asmática, que tiene rinitis alérgica, pues sabe que tiene un problema crónico y que debe buscar un especialista y le podemos ayudar. Pero en este momento, una gripe sencilla o una crisis de rinitis que no se ha presentado antes, pero que en este momento a lo mejor por el uso del tapaboca, por estar expuesto a algo más cambios del ambiente, hay que estar pendiente porque lo que se puede confundir es con COVID y estamos en una plena pandemia y hay que Sí, diferenciarlo. Hay que estar atentos, sobre todo para aislarse y para no ser un foco de contagio. Pero realmente cualquier problema nasal, lo ideal es que usted busque a su especialista para que no tenga problemas. perfecto. Entonces, de acuerdo a lo que usted nos está mencionando, que esto es muy importante saberlo, las personas que tengan sus problemas nasales en cualquier sentido deben buscar ayuda. Ahora bien, ¿dónde está ubicado el centro de ustedes? Ubicados en Piantini, en la avenida, en la calle Max Enrique Ureña, en la esquina del Diario Libre, valga la pena. Estamos en Plaza Capuchinos, en el segundo piso. Pueden ver tanto nuestro Google Map, que los lleva directamente al centro, o tanto nuestro teléfono, que es vía WhatsApp, 829-637-8019. Todo lo consiguen en nuestra Instagram local, que es @respiralibrerd, Respira Libre República Dominicana. Ahí pueden conseguir tanto el teléfono que yo contacto directamente el WhatsApp para cualquier duda y se lo refiero a los doctores que están a cargo, como nuestro Google Maps que los lleva directamente al centro, @respiralibrerd. Ahí también, pues bueno, pueden hacer un link con nuestro de Respira Libre de Casa Matriz, que es en Venezuela. Pueden ir, les recomiendo ir a nuestro canal de YouTube Respira Libre, buscar testimoniales, buscar lo que son las cirugías o buscar los microeducativos para que vean un poco más si están identificados con la patología y pues entiendan un poco más cómo se puede resolver y ya estén más documentados. Incluso pueden ir a nuestra página web respiralibre.net. ¿Y qué otros servicios, aparte de respiración, ofrecen en el centro? Somos un centro de cirugía láser en consultorio exclusivamente para respiración y ronquido. Ofrecemos solamente eso, tratamos netamente todo lo que es obstrucción nasal y ronquido. También problemas de trompa de Eustaquio, los pilotos, las aeromosas, los buzos, gente que se somete pues mucho a un avión, que tiene alteraciones en la presión del oído, eso también lo tratamos, pero solamente tratamos ese tipo de problemas. Estamos limitados a dar una solución en consultorio para que la gente no entre en quirófano para este tipo de problemas, que es un porcentaje bien elevado de la población, pero no hacemos una consulta normal de otorrinolaringología, no la realizamos. Déjeme decirle que yo la sigo a usted en las redes ya, por lo menos en Instagram, la estoy siguiendo ahí para enterar de algunos casos que pueda conocer ahí. Pero claro, vamos a decir que esta institución que ustedes han traído a República Dominicana es muy, digo yo, necesaria, porque yo conozco gente, mire, que roncan como un camión, pues ya te sabes, que eso, eso da uno muchísimo, la pareja se afecta, eso puede afectar la relación de pareja cuando una persona ronca mucho, sobre todo cuando no busca ayuda. Claro, claro, claro que sí. Sí, entonces esos casos de, Claro que ¿verdad? Que usted sí. conoce, especialmente gente mayor, que eso viene a darse.
Pero eso yo imagino que a cualquier persona le puede afectar el sueño, porque ya como usted ha mencionado, se trabaja inclusive con niños que podría darle esta afección. Entonces, Sí, sí, su sí. experiencia de Sí, 16 trabajamos con años, varias ¿qué le ha edades. enseñado a usted con respecto a este tema? Bueno, tengo una experiencia mayor como otorrino. De hecho, vengo de ser la presidenta de la Sociedad Venezolana de Otorrinolaringología y tengo mucho más de 16 años. Tengo solamente 16 años haciendo esta técnica. ¿Qué me ha enseñado? Que pues la persona no se entera o no concientiza que no respira adecuadamente y que no tiene una calidad de vida con tanto el olfato, el gusto y todo lo que eso conlleva, hasta que llega un momento que no aguanta más y que dice, bueno, definitivamente no estoy durmiendo, la cantidad de mocos es horrible. Tenemos en esta etapa COVID el uso del tapaboca que ha agravado la clínica en todos los pacientes. Y Correcto. cuando van y buscan ayuda, son 2 o 3 días produciendo un poco más de moco, haciéndose los lavados nasales, pero del tercer al quinto día me llama y dice, no es posible, yo no sabía lo mal que respiraba hasta ahora que entiendo que estoy respirando. Entonces, no es un problema que realmente va desde vida a muerte, no va, paulatinamente causa cambios metabólicos importantes, pero no es realmente una emergencia. Pero cuando la gente concientiza y busca ayuda, el cambio en su vida es una persona antes de operarse y una persona después de operarse. Claro, yo imagino que después de que se trabaja con la cirugía, se puede dormir en paz, más tranquilo, se relaja más todo el proceso de sueño de la persona, porque yo, yo, yo recuerdo cuando estudiaba que se hablaba del ritmo MOR, el ritmo, algo así, ya se me olvidó un poco, ya estoy un poco en desuso, en base a eso, el sueño, porque hay el RAM, me parece que es REM, el sueño REM, que son más o menos que tienen esos Sí, el niveles. sueño REM. El sueño REM, exactamente. El sueño REM, que es donde hay un movimiento rápido, donde se sueña, y luego viene la etapa del sueño profundo, pero si no estamos primero en la etapa del sueño REM, no caemos en el sueño profundo, que es donde hay la secreción de hormonas adecuadas, donde hay la nivelación del ciclo circadiano. Y cuando no hay una respiración adecuada, nunca se llega al sueño REM, entonces no se cumplen las etapas del sueño. Entonces, realmente vienen problemas súper importantes a diferentes edades, como por ejemplo los niños, si respiran solamente por la boca y no tienen un sueño adecuado, no crecen porque no secretan hormonas de crecimiento. Son baja talla, bajo peso porque no comen tampoco, porque si cierran la boca no pueden respirar, entonces les molesta, no le consiguen el sabor a la comida. Entonces, y si cierran la boca y se ahogan, comen poco, son baja talla, bajo peso. Si no entra aire adecuado por la nariz, son niños que se desarrollan con la cara plana porque lo que son los pómulos, toda la parte de los senos paranasales no se desarrolla, son niños con el pecho retraído, que tienen una serie de problemas importantes durante su crecimiento, no pueden correr, no se pueden relacionar bien a nivel social porque no pueden ser competitivos porque su capacidad física no se los permite. Durante toda la etapa pues, de la adolescencia y crecimiento, pues también esa cantidad de mocos que se produce trae una serie de alteraciones sociales y ya en la adultez, pues bueno, tiene todos los cambios a nivel de importancia de salud, metabólico y de nuestras relaciones interpersonales. Entonces, eso es una alteración de calidad de vida súper importante. De hecho, nuestro eslogan en Respira Libre es una respiración adecuada mejora tu calidad de vida, porque definitivamente no es que la persona se está muriendo, hace su vida rutinaria, pero no se entera que no tiene una calidad de vida adecuada. Correcto. Y entonces dentro del proceso que ustedes llevan en Respira Libre, ¿también se les recomiendan medicamentos a las personas? No, le mandamos solamente lavados isotónicos de agua de mar con Valvoline Spray, que hay varias marcas comerciales en el mercado, y vitamina C, básicamente para la recuperación postquirúrgica. No, eso sí sabemos, en este país nos encanta el Eso limón, por lo menos a mí. básicamente. Ya. Y una cosa, doctora, ya yo sé que usted me ha hablado de todo el Bueno, proceso que pero para llevan. la carga adecuada de limón tiene que tomarse importante. Claro, claro. Y yo sé que usted me ha hablado ya del proceso ahí en cuanto a Respira Libre, pero hay diferentes, aparte de usted que es otorrinolaringóloga, esa palabra me dio mucho problema a mí aprenderla, de hecho. Hay otros especialistas dentro de ese sitio para entonces organizar el trabajo con las personas. Del centro, no. Ah, Nosotros somos solamente. exclusivos. Esto es
No, realmente esto es un modelo de atención para los nuevos ronquidos diseñado por mí, que también está patentado como, presentado como modelo de negocio y como modelo de atención. Yo lo he presentado en congresos internacionales en Dubái, en Estocolmo, en Londres, nuevamente en Dubái, porque es un diseño especial donde solamente hay una silla de atención de consulta otorrinolaringológica, solamente hay especialistas de otorrinolaringología para el tratamiento. Ahora estamos nosotros empezando, tenemos 3 meses que abrimos aquí en la República Dominicana, bueno, teníamos 2 años, más de 2 años en todo el proceso de legalización, Ministerio de Salud, bueno, después nos agarró la pandemia, todo pasó, pero estamos aquí solamente en 3 meses. Una vez que estemos un poco más establecidos, nosotros en Venezuela, por ejemplo, tenemos 3 especialistas que van un día a la semana para el apoyo de los pacientes operados con láser, que son un inmunólogo, una neumonóloga y un nutricionista. Ok. ¿Qué es lo que esperamos tener aquí para apoyo al paciente que sea sometido a nuestros servicios quirúrgicos? El paciente que necesite otro servicio, pues realmente no, porque somos un centro de cirugía láser, no somos más nada. Es algo que se llama entonces una atención personalizada. Absolutamente. De hecho, pueden, por eso los invito a que vean nuestro canal de YouTube, se metan en nuestras redes sociales, @respiralibrerd, nuestro canal de YouTube Respira Libre, nuestra página web respiralibre.net, para que vean que desde la sala de espera es diferente, desde las sillas son diferentes. Quise diseñar un modelo donde la persona se sintiera relajada para que se pudiera trabajar adecuadamente con la persona despierta y colaborando, y que saliera agarrando su carro y que se fuera manejando tranquilamente a continuar con su vida. Perfecto. Yo de hecho me he dado cuenta que usted es una mujer muy internacional. Digo, caramba, es importante esta entrevista para mí. Entonces, doctora, yo sé que usted es una mujer de mucho compromiso. Vamos Ya a yo me he la dado orden cuenta de eso. completamente. Gracias. Yo me he dado cuenta que usted es una mujer de mucho compromiso. Entonces, finalmente me gustaría que usted me repitiera 2 cosas que son la ubicación de Respira Libre RD, así como sus contactos, diga teléfonos, redes sociales, etcétera. Nosotros estamos ubicados en Piantini, en Santo Domingo, en la calle Max Enrique Ureña, Plaza Capuchino. Estamos en la esquina del Diario Libre, en el piso 2. Pues van a ver, porque la marca está registrada y patentada con mi cara. Entonces van a ver en la vidria, pues tanto el nombre Sí. como mi cara. No va a haber dificultad para que nos consigan. Respira Libre y mi cara. Y nuestros medios de contacto, la página web www.respiralibre.net, @respiralibrerd, nuestra red local, donde pues ahí está tanto la ubicación en Google Maps como el teléfono, que es 829-637-8019 vía WhatsApp. Y pues bueno, nuestro canal de YouTube, que yo los invito a que nos sigan en el canal de YouTube. Hay muchísimas cosas, porque yo aparte, pues bueno, tengo en medios, tengo un programa de radio, varias cosas, pero vayan específicamente en listas de reproducción a lo que es testimoniales, micros educativos y nuestra cirugía. Los invito para que de verdad vean cómo es el proceso, para que cuando lleguen pues estén con toda la tranquilidad. Les repito que tenemos más de 2.000 pacientes de experiencia y que nuestros 4 médicos que son dominicanos están completamente capacitados, perfectamente ya con la técnica para ofrecer un servicio de calidad para ustedes como se lo merecen. Excelente, doctora. Permítame decirle que la marca está bien representada por usted. Eso es importante para que sepa que ahí se puede. Bienvenida a República Dominicana. Estamos aquí también a sus servicios. Muchas gracias. Gracias por participar en este programa que está buscando siempre llevar, ¿cómo se dice?, temas de salud, tanto física como emocionales. Y hablando de la respiración, que es un tema nuevo y único hasta ahora en este canal, en este programa, le agradezco mucho su participación aquí. Entonces, si tiene algunas palabras finales, somos todos suyos. Muchas gracias, de verdad. Sí, como no. Muchísimas gracias por la invitación, encantadísima estar aquí, agradecida de la República Dominicana de cómo nos ha abierto las puertas, de cómo me ha recibido, de cómo en todo este largo tiempo hemos logrado abrir en pandemia y cómo realmente siempre sigue apoyando a la República Dominicana. Muy agradecida y estamos siempre a la orden. Muchas gracias, eso es importante.
De hecho, nosotros buscamos siempre promover nuestro lema a través de este programa, que es, dice así, que mantener siempre una actitud positiva y triunfadora es la clave para alcanzar el máximo de tu potencial. Eso es importantísimo para que las personas aprendan también que se puede. De hecho, de vez en cuando trabajamos con jóvenes aquí para tratar de llevar ejemplos a seguir. Yo creo que usted es muy buen ejemplo, que superación, perseverancia, trabajo y sobre todo experiencia para un problema que la gente quizás no ha dado tanta importancia como el que se merece en este tiempo. Así que muchísimas gracias, doctora, por su participación aquí. Espero, si así se puede, que podamos contar con usted en otra ocasión. Claro, siempre a la orden. Cuando usted lo desee, cuando sea necesario, siempre estaré disponible. Muchísimas gracias. Pues muchísimas gracias a usted, doctora, a Respira Libre, por haberme concedido esta entrevista y nos vemos en una próxima. Éxitos y para adelante, doctora. Gracias, muchas gracias por el apoyo. Respira Libre RD, ahí nos conseguimos. Gracias. A usted soy yo soy más agradecido que usted ahora mismo. Gracias a usted. Bye bye, doctora. Gracias, hasta luego. Bye. No. Muy bien, al finalizar esta interesante entrevista con la doctora Sahitza Mariño, a quien una vez más le agradecemos su participación en este canal Orientaciones para la Vida RD. Esperamos que su intervención haya sido de verdadera reflexión y crecimiento para ustedes, esperando, como siempre, que recordamos que se suscriban a este canal, que activen la campanita, que compartan el contenido con otras personas para que nos ayuden a crecer como comunidad en YouTube y comenten el contenido que hayan visto en este día y en otros temas que también tenemos colgados en este canal. Así que también les recordamos que este programa y canal Orientaciones para la Vida RD busca promover valores sociales, morales, culturales y familiares por una mejor calidad de vida, con nuestro lema, mantener siempre una actitud positiva y triunfadora es la clave para alcanzar el máximo de tu potencial. Recuerden que somos psicólogos del desarrollo humano, que pueden comunicarse con nosotros en caso de necesitar alguna ayuda al 809-497-9833 y escribirnos también a nuestro correo orientacionesparalavidard@gmail.com. Así que muchísimas gracias por la fineza de su atención en este día, esperando que nos acompañen en el próximo video. Así que hasta pronto. Orientaciones para la Vida RD.